Cek peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, untuk sejumlah wilayah di Indonesia, besok Rabu 19 Juni 2024. Menurut peringatan dini BMKG besok, sejumlah wilayah perlu waspada cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Wilayah berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Kep, Bangka Belitung, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan. Wilayah berpotensi angin kencang. Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Barat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.